Ndasubiye kubaramutsa no kubaha kaze mwese abanywanyi bacu mwa muriko murabana natwe mu makuru n'ibiganiro vya misi yose tuba turiko turabashikiriza kahakumbanisha kure yacu kandi yanyu ya Isi TV. Uyu ni umwanya w'amakuru agezweko avugwa irya nino mu bisata bitandukanye. Mu makuru y'umutekano habereye imirwano ikomeye mw'ishamba cimeza rya Kibira, abaroberi n'abasirikare b'u Burundi ndetse abaroberi bakaba bishwe. Muti izo ngwano zagenze gute? Muraza kubikurikira muri ano makuru mu buryo buramvuye, tuze kubabwira n'abo baroberi bishwe. Hari ayandi makuru atandukanye avugwa irya nino ndibuze kugenda ndagushikiriza. Ipfuza kuraja mu mbere bashikirwa n'amakuru n'ibiganiro mwene nk'ibi, ufyonda kuri subscribe maze twashirako inkuru ikagushikira mu bambere. Sagwe ikaze mw'idonido ryano makuru. Narimejeje kubikubwira mu mfunyapfunyo, tuyatangurire kuri no nkuru mu Cibitoke. Haratowe ibiziga bine mw'ishamba cimeza rya Kibira. Kuri uwa Mungu mu gatondo ka kare abasoda bariko barakizura baratoye ibiziga bine biriko birononekara mw'ishamba cimeza rya Kibira ku gacimbiri Kangara, umusozi wa Gafumbegeti, zone Butahana muri komine Mabayi mu ntara ya Cibitoke, uburaruko bushira uburengero bw'u Burundi. Ivyo biziga bitatu vyari vyambaye impuzu z'igisoda ca Kongo. Abanyagihugu begera ikibira bavuga ko baraye rubunda, basaba ko umutekano wabo wongerezwa. Amakuru twahawe n'umusoda avuga ko atankeka ko ivyo biziga ari ivy'abari mu mugwi witwaje ibirwanisho bo mu muhari FRN urwanya u Rwanda, bishwe mu ndwano zabahuje n'abasoda b'u Burundi muri iyi minsi ine iheze. Ati twari dufise amakuru avuga ko abarwanyi bari ku mitumba ya Mukoma, Gafumbegeti na Rutorero mw'ishamba cimeza rya Kibira bariko bategura kwinjira mu Rwanda. Twaciye tugwiza ibitero kugira tubatuze, niko yavuze. Ayo makuru nyene avuga ko hari abandi bari bitwaje ibirwanisho bapfuye, nk'uko biboneka ko hari amaraso. Ku ruhande rw'u Burundi naho ngo hishwe umusoda umwe, ubundi arakomereka. Abanyagihugu bo kuri iyo mitumba ngo bahungiye amaja ku mugwa mukuru wa Mabayi. Ubundi musoda yatubariye ko uwo mugwi w'abo bantu ugira uruja n'uruza hagati y'u Burundi na Kongo, ngo bimba inzahabu henshi mu bice vyo mu Kibira. Ati intumbero y'ivyo bitero kwari ukubuza kandi kuguma bimba inzahabu kandi twarashitse kwihangiro ryacu. Bikaba bivugwa n'umusoda abihimbariwe. Irya nino y'uruzi Ruhwa hari ingabo nyinshi z'u Rwanda n'u Burundi, bigatera ubwoba abanyagihugu. Intwazangabo ijejwe ibikorwa vya gisirikare mu Kibira twabajije arahumuriza abanyagihugu, akavuga ko ico gikorwa bariko ari ico gutuza uwo mugwi bitwaje ibirwanisho. Muri iyo ntumbero nyene musitanteri wa komine ya Mabayi ategekanya kugira amanama yo guhimiriza no guhumuriza abanyagihugu bo kuri iyo mitumba, agabisha abajejwe intwaro bamwe bo ku rwego rwo ku mitumba bakorana na bamwe muri abo bitwaje ibirwanisho bavuga ikinyarwanda bamaze imyaka itari mike bari mu Kibira. Ivyo biziga bine vyaciye bihambwa n'abasoda b'u Burundi mw'ishamba rya Kibira nyene, nk'uko amakuru ahava abivuga. Mu yandi makuru avugwa irya nino ngaha mu gihugu c'u Burundi, amakuru adushikira avuga ko igihano co kutavuza ingoma mu kiringo c'amezi 6 ku mugwi Ruciteme Culture kubera bavugije ingoma bari kumwe n'abanyamahanga bambaye batikwije. Iyo ngingo ikaba yafashwe n'ubushikiranganji mu vyo bujejwe harimwo imico kama kuri wa 15 mu Kakaro 2022. Ico vyavuye ko nuko abo batimbo bo mu mugwi Ruciteme Culture babonetse mu kavideo kw'igenekerezo rya 19 Ruheshi 2022 bariko
barahonyanga amabwirizwa amategeko ajanye no kuvuza umurisho w'ingoma, ngo biyerekanye bariko baravuza ingoma bari kumwe n'abanyamahanga bambaye amakabutura, amapantaro hamwe n'udupira dusanzwe, ngo bitarekuriwe mu gihe cyo kuvuza umurisho w'ingoma. Tubibutse ko ubundi mugwi w'abatimbo wigeze guhanishwa nk'ico gihano nyene kubera bari bavugije umurisho w'ingoma bambaye amakoti n'ibirato, hari muri Ruhuhuma uno mwaka nyene wa 2022. Muri ico kiringo abanywanyi b'uwo mugwi ntibarekuriwe kandi kuja mu gikorwa ico arico cose kijanye n'imico n'akaranga vy'u Burundi. Murumva ko bitoroshe. Iyindi nkuru nuko kuva uno munsi igenekerezo rya 19 mu kakaro 2022 kwambara agapfukamunwa n'itegeko mu biro vya komisariya nkuru ijejwe kuraba abinjira n'abasohoka mu gihugu. Biri mu rwandiko ruhejeje gusohorwa n'ivyo biro komisariya generali de migration yo kubona nyuma yo kubona ko abenegihugu basa n'abugururiye umwango COVID-19 mu kutubahiriza ingingo zafashwe na leta mu ntumbero yo kuyikingira. Iyo ngingo ikaba iraba bose abakozi bo muri ivyo biro co kimwe n'ababitura. Ivyo rero bikaba vyafashwe, iyo ngingo ikaba yafashwe mu gihe vyibonekeza ko ikiza ca COVID-19 casubiye kwimonogoza, ndetse abanyagihugu bamwe bakaba barabifashe minenengwe, bigatuma ico kiza gishobora kongerekana cane. Yandi makuru avugwa irya nino. Ushira habona turuhuke nyakubahwa mukuru w'intara, nta kindi je numva norenza kugaragaza umubabaro aho dutaha ubwoba ukamenga ntivuye mu nama twari tujejwe kuba ijisho rya bene igihugu, ariko ugataha ngo koma amashi utakomye n'ikindi kintu. Nyakubahwa Buramatari, twari gukomeye dufise ni ibintu bijanye n'ibidandazwa by'inzoga ngaha, urudandazwa rw'inzoga ngaha ku masanganzira. Musanteri afatikanije na nyakubahwa umunyamabanga w'umugambwe nibo bafise mu minwe urudandazwa rw'inzoga ngaha. Abene gihugu ntibakironka inzoga badandaza ko zije, umuce munini ya cane gose ugenda mu kabari wabo buguruye. Jeff amatongo naguze hajya ku hoteli maze umwaka n'inusu urenga nsaba impapuro zayo. Musanteri yarazinye. nka komisiyo finance hariho ibikorwa by'iterambere yategeza kuguma ikurikirana. Mugabo ejo tukumva amakomisiyo ajeje ibi n'ibi kugurisha ibinina biriya, mugabo nta mumambure n'umwe wa komisiyo abimenya. Naho harabubahutse gushira habona ibikorwa bibi vya Mustanteri, hari n'abandi barongoye umugambwe CNDD-FDD bobo bavuga ko vyose bigenda neza, nk'uko samuragwa wabo Evariste Ndayishimiye yirirwa arabivuga ko mu gihugu muri kino gihe ngo hakorerwa ibitangaza, ariko abo bakaba batorohewe kuko abanyagihugu babakomera induru ku mugaragaro. Kurikira nk'uko ndavyumva mw'ijya abanyagihugu babona hirya no hino no mwaba naho mubaza barifuza yuko umusanteri wacu ari ku kivi ariko arakora, bareke kuguma badusamburira ibintu vyacu kuko ari ku kivi ameze neza, kandi mu gihe azobandanya ikibazo Tuge musanteri akuwe tumuka inyungu yihe n'inyungu zako kugatoya. Kubw'ivyo rero abene gihugu turi kumwe hafi na hafi. Rero tubasabe abifuza gukora musanteri nibabaza abene gihugu, mbaje ku mitumba babaze musanteri abaniye gute, apana kugenda guhenda indongozi tari hafi ngo musanteri arononye biriya. Baba abanyagihugu canke abashikirije amajambo bamenyesheje radio Haguruka ko bababazwa no kubona Buramatari w'intara ya Ngozi atanga ingo ziboneka nk'userukira umukuru w'igihugu mu ntara yahavuye afashe. Izo ngingo nazo kukaba kwari nko guhagarika uwo Mustanteri vy'imfata kibanza nk'uko amategeko abimurekurira, canke gusaba umushikiriza amanza mukuru wa sentare isubiramwo imanza gufata ikibazo mu minwe mu kugira amatohoza yimbitse kuvyagiriza vyose barega Mustanteri.
gutanga icegeranyo ku mushikiranganje batwara kuko inama mpanuzwa jambo ya komine yacanyemwo kugira ngo hafatwe ingingo zibereye nko kuraba ico amategeko avuga kugira ngo bakureho iyo conseil communal bagaheza bagahamagaza amatora gushasha muri komine ya Kiremba. Naho buramatari w'intara ya Ngozi Emmanuel Ntaconsanze nawe nyene yabonye ko abagize ico bashikiriza bashobora kugirirwa nabi kiretse kuvuga ko ho kubahirizwa umutekano w'abadomye ku rutoki ibitagenda neza muri komine ya Kiremba nta yindi ngingo nimwe yigeze afata kiretse kubabwira ko icegeranyo c'ivyavugiwe muri iyo komine ngo kizoshikirizwa umukuru w'igihugu. Bamwe n'abandi rero bagafata iyo ngingo ya buramatari nko kugaragaza hamwe no kubwira umukuru w'igihugu yuko yamushinze amabanga adashoboye ngo kuko na kare ivyegeranyo bitangwa na buramatari bija mu bushikiranganje bujejwe intwaro yo hagati mu gihugu.